Cysylltiad llygaid I lygaid. Eye to eye contact. Pryd fydd y geiriadur mawr yn barod. Be fydd y geiriadur mawr Cymraeg yn barod pan fyddai'n hollol foel. Little baby, little Bobsy, little Bobsy, be hoffet ti I ginio, be hoffet ti I de. Come on, baby, come on. Come on, baby. Come on, Amanda. Come on, Angela. Oh, Angela, what do you mean? Sorry. Come on, baby, Crew Bill. Come on, let's rock it. Come on, Crew Bill. Okay, 1, 2, 3, 4. Little Bobsy. Little Bobsy. Be hoffet ti I ginio. Be hoffet ti. Ambell waith ma popeth yn boen. Dim synwyr na threfn. Ma diawl ar yng nghefn. Os yw diawl ar yng nghefn. Mae'n nghefn yn plygu a mae dyn mor drist. Mae dyn mor drist. Pwy yw y brenin mawr yn brysur yn y nen. Nid air ond drain en wen yw'r goron ar ei ben. Do-do-do, do-do-do, do-do-do-do. Mae dyn mor berffaith, mae'r dŵr mor lan. Brenhin oedd y ddaear, y chwared a tan. Lleiafrif yn poeni, mwyafrif yn chwil. Mae dyn mor barod I addoli ei hil. Pwy yw'r brenin mawr yn brysur yn y nen. Nid air ond drain en wen yw'r goron ar ei ben. One minute to go. Mae dyn mor berffaith, mae dyn mor rywiol. Dwi wedi syrffedi ar frenhines yn canu am bedolion I gredu wrth ddodi ar ymladd. Hiliaeth ar chwant, hunanoldeb a grym. Yn difetha ein plant.